Bonswar, nou prezant bilten nouvel pour ozordi, Vandredi le 8 Desanm. Nou konmans avek bann gran tit, parey labitid. Lasevek dyosez Port Victoria i lans lapel avek bann Katolik pour renouvle e ranforsi zot lyen avek Zezi e Mari e pour viv en lavi egzanpler dan lakominote. En group dimoun ki'n reisi sorti dan adiksyon eroin pe swiv en progranm pour zot kapab retourn dan lavi normal. E aletranze, Premye Minis Britanik i reisi tonm dakor avek Linyon Eropeen pour zot bouz lo en lot faz diskisyon dan prosedir pour Grann Bretanny sorti dan Linyon Eropeen. Nou pas lo bann detay. Katolik atraver lemonn pe ozordi selebre lafet Imakile Konsepsyon. Isi Sesel, Imakile Konsepsyon i osi Sen Patronn dyosez Port Victoria. Levek dyosez Port Victoria, Monsenyer Denis Vieux, in lans lapel avek bann Katolik pour renouvle e ranforsi zot lyen avek Zezi e Mari e pour viv en lavi ki byen dan zot kominote. Legliz Katolik rekonnet ki Lavyerz Mari in ganny prezerve kont pese orizinel pour li kapab akonpli misyon pour vin manman Bondye, e Legliz i apel sa Imakile Konsepsyon. Dan labsans levek dyosez Monsenyer Denis Vieux, lanmes bomaten ti prezide par Viker Zeneral Per Edwin Mathiot ansanm avek lezot manm klerze. Mari i osi manman Zezi, parski Mari in touzour fer lavolonte Bondye Papa. Se Zezi li menm ki dir nou, sa ki fer lavolonte mon Papa ki dan lesyel, se li mon frer, mon ser, mon manman. Tou kretyen, ou mwan, sak fwa ki nou fer lavolonte Bondye, nou manman Zezi, nou frer Zezi, nou ser Zezi. Apre ki Per Mathiot ti'n fer son sermon, Per David Alcindor ti lir mesaz Monsenyer Denis Vieux, kot in demann Katolik pour viv lavi avek e pour Zezi. Ranforsi nou relasyon avek Zezi e osi avek Mari, nou manman. Parey Mari, parey bann zapot dan legliz, premye legliz, dan komansman legliz, bann premye kretyen, nou ganny apele pour nou les nou legoizm e pran sa risk pour viv lavi avek Zezi. Pour Zezi e konman bann manm son Lasent Fanmir. Mesaz Monsenyer Denis Vieux i osi demann Katolik pour viv an kominote e dan lespri linite. Par lakominote, i vedir lavi an fanmir, lavi avek nou vwazen, lavi avek nou koleg, nou koleg travay, lavi dan bann asosyasyon, bann NGOs, lavi avek bann mouvman, bann kominote legliz, avek laparwas, etsetera. Bann group dimoun ki'n reisi sorti dan adiksyon eroin e ki pe aprezan lo metadonn pe swiv plizyer progranm pour ed zot viv en lavi normal. Pour komemor Lazournen Enternasyonal kont SIDA, Task Force Prevansyon kont HIV SIDA in resaman fer en kozri lo drwa e lasante pour sa bann dimoun. E sa kozri ti fer kot Sant Kominoter Les Mamelles. En zenn fiy aze 22 an ki pa ti konfortab pour koz devan kamera, i enn parmi sa group dimoun ki ti deza bann adikt eroin e ki prezan pe servi metadonn. Depi laz 18 an, i pe servi eroin e la i fer 4 mwan depi i lo progranm pour pran metadonn. Ti konmans par frekantasyon, ti annan en garson mon ti avek, i ti pe servi. Prezan ler mon ti fek ganny 18 an, mon ti fek eksperyans outing, lalkol, pou pran ti ler staff par ler, konsonm sigaret. Prezan mon ti war prezan mon pe depans en kantite larzan. Si mon ganny en lefe ki li pe depans 50 roupi, i pe ganny plis lefe ki mwan ki pe depans 400, 500 roupi tou le weekend, mon al out. Prezan mon dir, why not? Mon a zis seye, zis tou le weekend. Mon ti a kontrole, san realize pour dir eroin pa kapab kontrole. Once ki i ganny ou, napa kontrol lo la. Konman en adikt eroin, i annan plizyer risk ler ou pe servi sa sibstans, espesyalman si ou pe partaz sereng ki ou pik ou lekor avek. Me i annan lezot problenm ki vin avek. In afekte mwan en kantite akoz, premyerman, mon ti perdi mon plas travay. Napa en saler, napa en kont, napa nanryen. Apre, in afekte en kantite relasyon ki mon annan ek mon fanmir. Pandan sa dernyen 30 an, 843 dimoun in ganny enfekte ek VIH, 156 in perdi zot lavi e preski 600 i ankor pe viv avek. Task Force Prevansyon kont VIH SIDA i en lorganizasyon ki konpri plizyer sekter ki'n zwenn ansanm pour sansibiliz dimoun lo VIH SIDA. Pour komemor Lazournen Enternasyonal kont SIDA, ki ti tonm le 1 Desanm, sa task force in resaman fer en kozri lo drwa a lasante ek sa group dimoun. Sa sesyon aktyelman ti vreman itil akoz sa bann manrmay, zot bann dimoun ki pe recover from adiksyon. E vwala kot nou, nou'n antre pour nou eksplik zot kisisa drwa a lasante. E nou'n fer zot konpran pour dir drwa a lasante i en drwa fondamantal imen, me at the same time, i en drwa ki bezwen ganny egzerse avek responsabilite. Sa zenn fiy i dir ki bann sesyon parey i enn ki ed bann dimoun ki swa adikt ek eroin oubyen bann ki lo metadonn. Mon war pour dir sa sesyon ozordi i montre nou pour dir si nou pa ti aret ek sa drog, nou sans pour ganny sa bann maladi i vreman o. Vwala, avek sa sesyon, hopefully, zot in kapab abzorbe. E prezan, a sak fwa ki zot pran en desizyon par rapor avek zot lifestyle, zot kapab fer bann desizyon ki enforme. Avek bann diferan stigma ki annan otour bann adikt eroin, sa group dimoun ki lo progranm metadonn pe swete ki avek letan sa i ava sanze. Fiy konman garson, nenport ki dimoun, zenn konman vye, eroin i pa en drog ki pour servi. Mon advise zot pa zanmen servi, zot pa'n zanmen servi. Akoz eroin once ki ganny ou la, i pran ou lavi antye, i pran tou sa ki dan ou zalantour, ou napa nanryen. Konmsi ou tousel konmsi. E si ou pe depanse, ou fanmir pa pe trust ou, ou perdi sa ki ou kontan plis dan ou lavi. So, eroin pa en drog ki pour touse. En nouvo komite in formen avek bi donn sipor bann zanfan e fanmir ki pe viv avek kondisyon otizm. Komite Nasyonal pour Otizm pou travay avek diferan lorganizasyon pour pli byen kapab ed bann dimoun ki otistik. Sa komite ti zwenn resaman pour diskit fason pour ede amelyor kalite lavi bann dimoun ki pe viv avek sa kondisyon. Komite Nasyonal pour Otizm i konpri diferan sekter tel ki ledikasyon, lasante, Lasosyasyon Otizm Sesel e lezot. Pandan sa rankont, bann ki ti prezan ti diskit lo diferan fason pour ed bann dimoun ki pe viv avek sa kondisyon. Chairman sa lasosyasyon, Marie-Reine Hoareau, in dir ki rol sa komite i pour promouvwar bann aktivite ki annan pour fer avek otizm. Nou rol se ki pour planifye, pour evalye, apre osi pour, pa pour kontrole, selman an menm tan swiv, akonpanny bann aktivite ki annan pour fer avek lotis. E pour sa, nou pou bezwen ede dan prodiksyon, formilasyon en plan stratezik nasyonal pour lotism. Enn parmi bann pwen ki ti leve, se te nesesite pour enplimant en lalwa proteksyon pour dimoun ki pe viv avek otizm. En manm lo sa komite, Lynn Lavigne, i dir ki sa komite i en bon linisyativ, vi ki i pou ed bann fanmir ki annan en manm fanmir ki otistik. I pe anmenn ansanm bann diferan laspe, bann diferan group e lorganizasyon isi Sesel, tel ki bann diferan minister e lasosyasyon otizm. E nou pe fer plan osi tou pour ganny bann lezot group, bann lezot endividi osi. ki ava kapab ed nou, e sa i ava ede pour promot plis awareness e donn nou sa lafors osi pour nou al pli devan pour benefis nou zanfan. Vi ki i annan en mankman ledikasyon lo otizm, sa komite i ekspekte ede sansibiliz piblik lo sa kondisyon. Bon, parey ou konnen, i annan Autism Seychelles. I enn sa lasosyasyon ki pe donn dimoun plis lenformasyon lo lotizm isi Sesel. Selman, byensir, zanmen i ase pour donn lenformasyon lo la. E nou pe espere, petet avek sa komite, letan tou dimoun i a vin ansanm, nou a ganny plis sa lokazyon pour fer dimoun, pour sansibiliz dimoun plis lo otizm e lotizm Sesel. Sa komite i ekspekte devlop bann diferan polisi ki pou pli byen kapab ede kontrol e mannyer otizm Sesel. En proze avek bi redwir lakantite gaz ki ede ogmant nivo tanperatir pe al konmanse byento. Sa proze pou ranplas bann fridge ek air conditioner ki servi gaz ki danzere pour lanvironnman. Minister Lanvironnman, Lenerzi avek Sanzman Klima ansanm avek GIZ, en lakonpannyen Alman, ti fer en latelye pour entrodwir sa proze avek bann dimoun ki travay dan sa sekter. Pandan sa latelye, konseyer GIZ, Katharina Hund, ti eksplik bann partisipan nesesite pour ranplas sa bann kalite lekipman, vi ki letan zot ganny servi, zot larg gaz ki ede ogmant tanperatir klima. Osi prezan dan sa latelye, sete Sekreter Prensipal pour Departman Lenerzi ek Sanzman Klima, Wills Agricole, ki li in dir ki sa proze pou ed Sesel dan son lalit kont sanzman klima dan diferan fason. I pou ede redwir lakantite gaz karbonik ki ou anvoy dan latmosfer. E dezyenmman, i fer ou lekipman ki ou annan pli energy efficient. E ler i fer pli energy efficient, savedir lo kote ekonomik, ou lekipman i pou last longer. E sa mo cooling, ler ou gete, en dimoun a dir, be ok, si pou ede dan lager sanzman klima, e sanzman klima nou koz warming. E la ou war sa de kot i kapab marye ansanm, en cooling kot ou met plis zefor ladan pour fer sa bann lekipman pli energy efficient. Pour ede enplimant sa proze, i Msye Stanley Valentin. In dir ki sa proze pou ed zot idantifye bann diferan gaz ki pe andomaz lanvironnman. In osi azoute ki sa bann nouvo masin pou dir pli lontan ki sa bann ki nou pe servi an se moman. Si ou aste en lekipman ki son gaz i lonterm ladan, ok, savedir otomatikman i ava problenm avek, i pou annan gaz pour repare. Me selman, si ou aste lekipman ki son gaz i short term, parey bann dimoun aste 22, ki nou ti dir, a lespas 3 an, 2 an, 3 an, switch on lo en lot gaz, apard 22, zot kontinyen aste 22. La prezan, napa gaz 22 ki pe vini lannen prosenn, ou war, ou prezan ou annan en sistenm, napa gaz 22 ki ou fer avek. Ou bezwen sanz kalite gaz ki servi. Me sa, ta laranzman pe fer pour bann sistenm. E i kout ou pli ser ki si ou ti'n aste en sistenm ki son gaz i ankor annan, ziska repare. Parmi bann konsern ki bann partisipan ti met devan, sete mankman en bon sistenm sirveyans. Nou kote gouvernman, nou bezwen en bon sistenm monitoring kot sa bann gaz ki'n ganny ban, ki nou, parey zot pe dir, se, i pe kontinyen antre dan pei, menm parfwa i pa antre dan pei, sa bann gaz, me son bann lekipman i antre. E ler ou konnen ou annan sa, byensir ou pou annan dimoun ki, atraver laport deryer, parey nou dir, i pou fer en fason fer bann gaz antre. Pour responsab lakonpannyen Air Condition Denus and Sons, sa latelye in ed li pli byen konpran lenportans sa bann nouvo kalite lekipman. Sa workshop la, zot pe anmas bokou bann data ek bann kontribisyon ki nou bann partisipan in fer. E nou pou vwar en pe sanzman lo ki kalite masin ki nou servi, si i bon pour lanvironnman, e fodre ki bon monitoring avek enplimantasyon bann regleman i ganny met an plas. Sa nouvo proze i sipoze ganny enplimante boner lannen prosen. Arterial Network in ofisyelman lans son liv Art in Seychelles Then and Now. Sa liv i en konpilasyon travay diferan artis lavizyel. Sa liv, ki ranpli avek bann travay diferan artis lokal, i tras devlopman listwar lar Sesel. Sef Egzekitif Fon Pansyon, bann manm Arterial Network ek bann artis ti parmi bann envite pour sa seremoni. Pandan son ladres, ekriven sa liv, Msye Martin Kennedy, in dir ki in pran apepre 2 an pour fini travay lo sa liv, ki'n ganny divize dan de seksyon. The first part is quite short, and it's looking at the history and development of art, way back, way back, to the 19th century, when the first serious art was made in our country. And it looks at three types of artists. The first type, artists who made art in Seychelles, have passed away, they're no longer with us. The second type, what I call transients, people who came to Seychelles for 10, 15, 20 years and then left. And the third type are people who made art and stopped for a number of personal reasons, but they're still here. So these are people that we reference in the first section of the book. And the second and much larger section of the book concerns contemporary artists. Sa liv ki en dokimantasyon lar vizyel Sesel, i montre travay laplipar artis lokal e menm donn lenformasyon lo kalite louvraz e rezon deryer zot bann travay. Laplipar artis ki pe travay Sesel in ganny reprezante. Akoz ler nou'n konmanse, nou ti krwar nou pou ganny en trantenn artis, e firamezir Martin Kennedy ki'n ekri sa liv in fer son resers, nou'n enkli menm bann zenn artis ki fek konmanse osi tou. Be si bann artis ki en pe pli etabli, parey Michael Adams, Léon Radegonde, mwan menm, nou'n ganny en pti pe plis paz, ou kapab dir. Me selman tou artis ki pe travay aktyelman Sesel, zot dan sa liv. Pandan sa seremoni, bann artis ki'n ede pour fer sa liv vin en realite, in ganny en kopi sa liv. Sete Sef Egzekitif Fon Pansyon, Madanm Lecaner, ki ti fer sa prezantasyon. Artis lokal Georges Camille in azoute ki larzan ki zot pou anmase avek lavant sa liv pou al dan devlopman dezyenm edisyon sa liv. Apre nou pou, fotespere ganny en pe larzan pour nou kapab enplimant enn de proze ki Arterial i le fer. Parey ou konnen, NGO, toultan i annan problenm finansman bann proze, wa. E nou ekspekte sa liv i ava permet nou pour kapab siport artis konmsi, swa pran par dan bann fer, swa pour kapab plis piblikasyon. Akoz mon krwar i annan en mank piblikasyon Sesel an term, pa zis lar vizyel, me tou form lar an zeneral, wa. Sa liv pou osi al dan bann diferan lekol kot bann etidyan pou ganny sans dekouver plis lo sa kalite lar. E se la osi ki nou termin bilten pour ozordi swar. Mon a dir ou mersi bokou pour swiv.